Le Pathien lunginsietna zarin ni thar hun thar Pathienin a min chawngkai tir a. Vawituk hi lai hmuna hun ṭha tak el pekin ka um hi Department Head chunga lawmthu hmasan ka hril a. Chu el khela ka hringna mi keisei a, hi lai hmun hlo thei dinga hratna mi petu ei Pathien chunga lawmthu ka hril bawk a nih. Vawituk online sermon lo en po po hai ei Lalpa Isu Krista hmingin in rengin ban pharin chibai ka buk cheu a nih. Pathien thu ei innghatna ding tiemin ngaithlakna lo hei nei tih. Hebrai bung 4 chang 12 le 13 tiem ei tih. Hebrai bung 4 chang 12 le 13. Pathien thu hi a hring a, thil a thaw thei a, kawlhnam ngaituo ieng ang nek khawmin a ngei a, hringna le thlarau ru le chang thlin koi dar khawp hielin a sun thei a, lungrila ngaituo le tumhai a hriet nghal thei a nih. Thilsiem ama mithmua inlang naw hrim hrim a um nawh. Ei chanchin ei inthlunna ding mithmua chun iengkim saruok le inhawngsain a um lem a nih. Sam number 119, chang 105-na. I thu hi ka kehai ta dingin khawnvar a nih a, ka lampuia dingin var a nih. Pathienin a thu ropui tak ei tiem chei renga chun a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei tih. Lalpa kan Pathien, i lunginsietna le zangaina min hmutir, min changtir a. Khawvel buoina le harsatna tam tak kara vawituk hun ṭha nangman mi pein, i thuhai tiema hril ding le ngaithla tlang dingin i nauhai hun ṭha i mi pek hi ropui kan ti a, lawmthu kan hril che. I thu kan hril mek ding a nih a. Ka lungrila i mi pekhai ka hril suok ding, a ngaituhai ta ding khawma thlarau tienga malsawmna thar tak kan dawng tlang theina dingin, hrilna le ngaithlakna kawnga i thlarau umpuina le ṭhuoina ditum tak mi pe rawh tiin Sandamtu Isu Krista hmingin ka ngen che. Vawituk hin Pathien thu a thupuia ka hei hmang nuom chu, Pathien thu thil thaw thei, Pathien thu hring thil thaw thei ti a nih. Nakie khan ei tiem ta, Pathien thu chu hringa thil a thaw thei a, kawlhnam ngaituo ieng ang nek khawmin a ngei lem a nih ti Pathien thu'n a mi hril a. An le a thu a danga ei lut hmain, hi lai hi Pathien hi tu am a na ti hi a hmasan hril ka nuom a. Pathien chu tu am a na ei ti chun, Pathien chu mi siemtu a nih, khawlam a um a, vana um, ei chin tia inthawka ei hriet sa vawng a nih. Amiruokchu Pathien mizie, Pathien nina hi ei hriet poimawin ka hriet a. Pathien chu tu am a na ei ti chun, Pathien chu iengkim thaw thei. A nina tam tak el um sien la khawm vawituk hin pathum hril ka nuom a. Pathien chu iengkim thaw thei, omnipotent a nih. Kolosa bung 1 chang 17 chun iengkim hmain a um a, amain iengkim an ngir a nih. A bul inṭanna khawm iengkim hmain a nih a, thil siem po po khawm ama siem vawng a nih ti chu Kolosa bung 1 chang 17-in a hril a nih. A pahnina chun iengkim hretu a nih ti a nih a. Chu chu omniscience. Sam number 147 chang 5 chun hieng hin a ti a: A varna in tawp intai a nei nawh. Pathien hrietna, Pathien varna hin del nawna a nei naw a, boundary a nei naw a, limit a um naw a, khawlai khawm a hriet nawna hrim hrim a kil le kap khawm a um naw nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. A pathumna chun hmun tina um a nih, omnipresent. Jeremia bung 23 chang 24 chun hieng hin a ti a: Hnuoi le van chu keia suksip a ni naw am a nih, a ti a nih. Pathien um nawna hrim hrim, a hriet nawna hrim hrim a um nawh. Iengkim thaw thei a nih, iengkim hretu a nih, hmun tina Pathien um a nih ti hi. Hnuoi le van chu keia suksip a ni naw am a nih, tiin Pathienin a ti a nih. Chu chu Pathien mizie poimaw tak tak pathumhai tam tak um sien la khawm, khawlai khawma um, iengkim thaw thei, iengkim hretu a nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Aw le, chu chu Pathien nina a nih a. An leh Pathien thu, a thu chu iem ning a ta ti hi ei ngaituo thar dingin dit um ka ti a. A tirin thu a um a, thu chu Pathien kuoma, thu chu Pathien a nih a ti a. Hriltu tam tak, ziektu tam tak chun Hebrai bung 4 chang 12-a ei hril le tuta Johan Chanchin Ṭha Johan bung 1 chang 1-a mi a hril hi thuhmun a nih an ti a. Pathien ti le a thu hi ṭhe hran thei a ni naw a. A hrana sie thei khawm a ni naw nih ti chu chieng takin an lang a nih. Pathien thu ei ti tak hi dictionary tieng ei en chun Pathien lungril le a nuomna suklangna a nih a ti a. Pathien lungril le a nuomna suklanga umna a nih a ti a nih. Pathien thu chu um ta, um mek le la hung um ding, inkhel ngai lo, kohran innghatna lungphum poimaw tak el a nih ti hi. Khawvel ralthuom ṭium le thil thaw thei tak takhai nek khawma ṭibaium lem chu Pathien thu hi a ni a nih. Abraham Lincoln, American President lo ni hlak khan hieng hin a ti a. Lalpan thil thlawn pek tam tak a mi pek a. Chu laia ropui tak chu a thu mi pek hi a ti a nih. An dik a nih, ṭha, lawmum bek bek el a nih. Pathienin a thu mi pe naw sien la chu vawisuna mihriemhai ta ding hin beiseina ding hma tieng ei ni naw nih ti hi a chieng em e. Chuleiin chun Pathien chu tu am a na, an leh a thu chu iem a na ti chu ei hril ta a. Pathien thu chu thil a thaw thei a nih ei ti tak hi point liin hril ka nuom a. A pakhatna chun hringna petu a nih ti hi. Johan, Chanchin Ṭha Johan bung 8 chang 51-a chun hieng hin a ti a nih. Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi, miin ka thu a zawm chun kumkhuoin thi ni hmel hmu naw nih a ti a nih. Pathien neituhai hi Pathienin hringna a mi pek a nih ti hi a chieng em em a nih. Pathien thu ṭhang loin thaw thei iengkhawm ei nei nawh. Peter thawn khatna bung 1 chang 23-a chun hieng hin a ti a. Pathien thu hring zing le um zing, chi se thei nawa inthawka pieng thar in nih. Pathien thu um zing, hring zing, chi se thei nawa inthawka pieng thar, hringna neituhai ni ti hi Pathien thuin a mi hril pek a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 11 chang 23-a chun hieng hin Isu'n a ti a nih. Kei hi thonawkna le hringna ka nih. Tukhawm a mi ring chu thi sien la khawm hring zing a tih. Hringna petu Pathien thu hring a nih ti hi a tharin ei hriet sa khawmin ei hriet thar nuom um em em a nih. Thonawkna khawm a nih a, hringna khawm a nih a, ama ringhai ta ding chun hring zing theina chu, chu hringna chu aman a pek a nih ti hi. Chanchin Ṭha Johan bung 11-na kha tawp tieng ei tiem chun Lazar chanchin ei hriet a. Isu'n Lazar a hmangai em em a nih ti khawm an ziek a. Ni khat chu Lazar thi thu Isu kuoma an hril a. Chuong ang lawma hmangai chu va fel sien ni awm tak ni sien la khawm, ni li chu hmuna chun a la um a, a ti a nih. Ni li hnunga chun a va fe ta, a va tlung a, thlan tieng panin a fe a. Puk a ni leiin a kawt chu inhlum hmang dingin an thu a pek a, inring takin a khek a, Lazar hung suok rawh, a ti a. Lazar thi ta hnung, mihriem dana sierkawp dana khawm dam dinga hisap dawk thei ta lo. Ni li le zan li zet el thlan sunga la um ta chu, hringna neitu Isu Krista rawl chu hriet a, a tho nawk a nih. A va ropui de aw. Chuleiin chun ei Pathien thu hi thil a thaw thei a, hringna khawm a ni a, kawlhnam ngaituo ieng nek khawma ngei lem a nih ti a hril hi a van dik ngei de. A pahnina ka hril nuom chu nun a thlak danglam a nih ti hi. Pathien thu thil thaw thei zie hi nun khawm danglam taka thlak thei a nih. Galati bung 1 chang 23, 24 chun hieng hin a hril a nih. Tirko Paula chanchin. In hma khan mi suknawmnatu khan, in hma ringna sukkhawlotu khan, Kha chanchin kha hril a nih ti mi hril chau an hriet a. Kei a leiin Pathien an chawimawi a, a ti a nih. Tirko Paula nun chu hretuhai ni a. Kristienhai ta dinga nghawk um hnawksak, man khawma jail-a sie hlak, that ding khawma green signal petu, Thilthawhai bung 7 ei tiem lem chun, Stephen-a thi ding khan lunga deng dinga thu petu, green signal petu chu tirko Paula ni tlat a nih. Nisienlakhawm Damaska khaw lampuia a fe laiin, Thilthawhai bung 9, Lalpa Isu Krista le intuok lo vela hringna sukdanglamin a um a. Ni danga ringtuhai suknawmnatu chun, chu chanchin chu, Isu Krista chanchin chu, thilthawthei Pathien chanchin ṭha chu a khekpui lem ta a nih. Chu chanchin chu a nih, ni dang khan chu a mi suknawmna hlak a, ringna a sukkhawlo hlak a, ti mi hril an hriet chau khawm Pathien an chawimawi a, a ti chu lo ni a nih. Japan rama Okinawa an ti hmun a um a. 1945-in America sipaihai an um a. Chu lai area hmun hnai chun khawper khaw chikte a um a, a hming chu Shimabuku a nih. Kum 30 liem ta lai chun, chu hmuna chun missionary pakhatin chanchin ṭha lo va hril a. Hlahai inchuktirin Pathien thu an chuktir a. Chu khuo chu danglam takin sukdanglamin a um a. Ama chun thingbul lungbul betuhai an ni a. Buddha sakhuo zuituhai an lo ni a nih. Nisienlakhawm chanchin ṭha Pathien thuin chu khuo chu a sawi danglam ta. An nunhai thlak danglamin a um a. An ziek dan chun hieng hin a ti a nih. Jail a ngai naw a, nawchizawr khawm an um naw a, rukru khawm an um naw a. Dan 10 pek, Mosie'n dan 10 a pek kha an khawtlangin ṭhuoina dingin danin an hmang a. Literature dang an nei naw leiin Bible hi sikula subject-in an hmang bawk a ti a nih. Thlamuong takin kum tam tak el an um a nih ti thu a hril a nih. Pathien thuhriltu ropui tak el D. L. Moody chun hieng hin a ti a. Pathien thu, Pathien thu ei ti hi ei hrietna sukzauna ding a ni naw a. Ei nun sukdanglamna ding a nih, tiin a hril a. Ṭha ka ti em em a nih. Pathien ropuina dingin ka tawnhriet hril ka nuom a. 1993, East Pilak, South Tripura missionary-haiin chanchin ṭha an va hril a. Chuong lai huna chun a khaw mipuihai chu an khawsak a la hnuoi em em a. Sil le bil khawm mumalin an la nei nawh. 1993-a chanchin ṭha an lo dawngsawng chu danglam takin Pathienin a sukdanglam a. Kum 30 liem ta, kum 28 liem ta hnunga chun vawisun hin thingbul lungbul betuhai mi tam takin an maksan ta. In le lo ṭha tak tak an nei ta. Lekha thiem tak tak an um ta. Chu lai khuoa chun nuhmei lem chu pasal an nei chun an kawnga inthoka sak tieng pang hi an uksak ta naw hrim hrim a. Nisienla vawisunin chuong anga khawsa chu hmu ding an um ta naw nih. Chu chu a nih Pathien thuin nun a thlak danglam dan, sakhuo ta ngiel khawm a thlak danglam dan chu hmu thei le hriet theiin a um a nih. Ninevi khaw, khaw ropuia Lalpan zawlnei Jona chanchin ṭha hril dingin a tir a. Nisienlakhawm Tarsis tieng panin a tlan hmang a, Pathienin a kona chu a tawpsan nawh. A tawpa Pathienin a kona sukdik dingin ngapuia inthokin, phinga inthokin an luok suok tir a, an luok tir a. Pathienin a tir nawk a, va hril rawh ti a. Ninevi khaw, khaw ropui tak el chu ni thum lam an ti a nih a. Ni khat lam a hril a, ni 40-a Pathienin a sukbohmang ding cheu a nih ti thu a hril a. A naupang taka inthoka a len tak chenin saipuon an sil a, pilvut laiin an bel a. An lalpa khawm a bang chuong nawh. Ranhai khawm tu khawm bu khawm fa lo ding tiin thupek a siem hiel a nih. Chu nun thlak danglamna chu Pathien thuin an hringna a thiemna le inzawm chun Pathienin hrem dinga ti chu a lak kir nawk a. Suituhai hril dan lem chun Ninevi khuo hi kum 100 che tel thlamuong takin Pathienin a la keisei nawk a nih an ti nghe nghe a nih. A ropui em em a nih. Tulaia ringnawtuhai titi khawchang hi in hriet hlak ka ring a. Chawlni po le ringtuhai chu Bible an kep a, an kep a, biekin an fe hlak a, amiruokchu an ṭin pha chun danglamna ei nei chuong nawh. Ei thaw thei thei an thaw thei a, ei hril thei thei an hril thei a, danglamna an nei naw ni mi ti chu. Pathien thu hi hringa thil a thaw thei a, nun a thlak danglam a nih ei ti zing laiin, hmu thei ram hin ei nun a thlak danglam am ti hi ei ngaituo ding dit a um ka ti. Pathumna ka hril nuom chu damna pek a nih ti hi. Sam number 107 chang 20 chun hieng hin a ti a nih. A thu a tir suok a, sukdam hlak a, tlana inthokin a sanhim hlak. NIV Bible chun tlana inthokin ti hi a zep sa kher a nih. A thu a tir suok a, a sukdam a, tlana inthokin a sanhim hlak a nih. Pathien thu hin hringna a pek bang ni loin, nun a thlak danglam bang ni loin, damna taksa le thlaraua damna khawm a pek hlak a nih ti hi Pathien thuin a mi hril chu a nih. Pathien ropuina dingin kum 28 liem ta lai khan Tripura rama khaw khata rawngbawlin kan um ve a. In khat ringnawtu chuhai chu Pathien tieng panga ngha dingin fielna kan siem hlak a. A in khat pa chu thla thar zata hri nei a nih a, a thlu hlak a, a chil huomhai thla a, khawmuol hrel a la um hlak a. Kar chang lem chu zun le ek che khawm a hriet ngai naw nih. Nisienlakhawm chu pa chu Pathien hnaiin, Pathien ringin baptisma lak a, Kristien a hung inpie a. Kohranhaiin an ṭawngṭaipui a. A damna, a natna, thla tina hri nei pa chun chu hri chu a nei nawk ta reng reng naw, vawisun chen hin a la dam a, zirtirtu sin tawin sawrkara pension dakin a um a nih. Johan bung 8 chang 12 chun hieng hin a ti a, kei khawvel entu ka nih, tukhawm a mi zui chu inthim a leng naw tawp a tih, hringna var nei a tih ti chu. Damna, taksa damna khawm Pathien thua chu a lo um a nih ti hi a va chieng de. Isai bung 38 chang 1 a inthoka chang 5 kha ei tiem a, Juda lal Hezekia chanchin ei tiem a, thi ngamin a na a. Amos naupa Isai Pathienin a tir a. Hezekia kuoma fe la, va hril rawh. A insung rel fel dingin va hril rawh tia a va hril ngei a. Hezekia, lal Hezekia chu lungse takin bang tieng a ngha ṭawngṭai a. A thil ṭha thawhai po po Pathien kuoma an zawt a. Lalpa thu chu hung tlung nawk ta. Isai kuoma chun fe la, Hezekia ṭawngṭaina kha ngaithlak an. A dam kum hi kum 15 insuksei ni ding a nih ti a nih. A va ropui em em de aw. Thilthawhai bung 3 chang 1 a inthoka chang 8 kha ei tiem a, piengtir a inthoka kebai kutdaw a um ti ei hriet a. Sun bu fak phain Peter le Johan hai chu ṭawngṭai dingin an va fe a. Chu lai hmun chu kutdawpa umna hmun chu ṭhungna hmun an tlungin kutdawpa chun beisei khawm lo nei veng a tih. Peter-in mi hang en rawh, keini mi hang en ta tia beisei nei mei a tih. Ni tina kutdaw ni ding a ni si a. Peter-in iengkhawm pek thei che kan nei nawh. Kan nei sun Nazareth Isu hmingin kein lawn ta rawh ti a nih. Chu darkar chun damna hmu a nih. A va ropui de aw. Isai bung 53 chang 4 le chang 5 kha ei tiem a. Ama chun ei natnahai phurin a ti a, chang 4-a chun, chang 5-na chun a vuongna invuola sukdamin ei um a nih. Hringna bak a mi pek naw a, Pathien thu thilthawthei chu. Nun a sukdanglam a, damna taksa le thlarau damna khawm a mi pek a nih. Palina point, palina kan hril nuom chu. A thu nunpuituhai Lalpan a ensan ngai nawh. Sam number 33 chang 18-a chun hieng hin a ti a nih. Lalpa mi chawma ṭituhai chunga chun a fu zing hlak a nih ti a nih. Ni hni ni thum a fu hlak a nih ti khawm a ni naw a, a fu hlak ding a nih ti khawm a ni naw a. Darkar 24 hi ama ṭituhai, ama hmangaituhai chunga Lalpa mit chu a fu hlak a nih. Isai bung 49 chang 15 chun hieng hin a ti a: Nuhmeiin a naupa rila ra chu lunginsiet nawna dingin a nau nen a nek lai chu a theinghil thei am a nih? Chuonghai chun an theinghil thei ni thei a, nisienlakhawm kei chun ka theinghil thei naw ding che a nih, a ti a nih. Kei chun theinghil nawng ka che, a ti. Pathienin ama hmangaituhai, a thu nunpuituhai, a thu anga umtuhai, a thu hringpui ngamtuhai a ensan naw ding a nih ti chieng takin hieng lai hin an lang a nih. Daniel lekhabu bung 3-na chang 1-a inthawk khan ei tiem chun, Nebuchadnezzar lal ropui tak hun laiin a mipuihai popo biek dingin Dura phaizawla rangkachak milim an din ro, an ngirtir ro vel a nih. An sangzie chu fit 90 a ni a, a khang tieng chu fit 9 a ni bawk a nih. 197 hai chun milim pathien an din hma chun an kun hlak a. 300 hai ruok chun ni thei naw ni, kan kun thei naw. Thi ding khawm ni inlang, kan ring Pathien hi inphatsan thei ding kan ni naw. A thu kan hriet hi kan pawm tlat ding a nih an ti a. A pawm nawtuhai ta ding chun ṭibaium em em meipuia pei ding an ni a nih. 197 hai chu rangkachak milim hma bula chun an kun a. 300 hai ruok chu kun nuom loin an um a. An lal Nebuchadnezzar-in a hril ang takin an khita meia chun an pei ta. Nisienlakhawm meipui sunga chun an inlawn zet zet a, pathum an pei a, pali an hmu ta ni chu, a danglam de. Vawisunin Pathien thu nunpui ngamtuhai, hringpui ngamtuhai, a nuna nunpuituhai hi Lalpan ensan ngai naw ni ti hi chieng em emin an lang a nih. 1990 kha nuhmei ka nei ve a. Mo tharin Manipur-a inthawkin Assam tieng kan fe thlak a. Dimapur-a inthawkin relin kan fe a, Diphu-a, Diphu-a inthawkin Lanka. Lanka inthawka fena dingin bus pahni char a um a. Sorkar motor le bus le private bus a nih. Counter-a kan va fe a. Bus ṭha lem private ma bus chu seat a la ruok rawn em em. Kan hmel an mi en a, an mi pek nuom naw. Kan hnunga vaihai chu an pek ta a. Lung chu awi naw em emin ka hriet a. A tawpa chun keini khawm sorkar bus ticket chu kan lak ta. A seat khawm chu ṭha naw em em a nih. Kan hma darkar chen ve chun an lo thlan ta ngei a, keini khawm kan thlan ve a. Nisienlakhawm lam chenna chun chu bus ṭha lem chu a lo accident a, keinin kan le khel ta nih. Ka hril nuom chu a thu nunpuituhai, a hnungzuituhai, a nauhai hi Lalpan a mi ensan ngai naw ni ti hi a chieng hlein ka hriet a nih. Joshua bung 1 chang 5 inthawka chang 7 kha ei tiem a. Inhlawsamtir naw ning che a, mak khawm maksan naw tawp ka ti che, a ti a. Thutiem a nei a nih. Chang 7-na chun hieng hin a ti a nih. Mosiein dan popo zawm dinga a pek che kha zawm tlat dingin fimkhur la. I hlawtling pei theina dingin i chang tieng khawm, i voi tieng khawm i petsan naw ding a nih, a ti a nih. Maksan naw ning a che, inhlawsamtir nawng ka che, ti sienlakhawm, a thaw ding poimaw em em chu Mosiein dan a pek popo kha zawm dinga fimkhur takin, a hlawtling theina dingin voi tieng le chang tieng khawm pet lo dingin warning khawm a pek sa bawk a nih. A ensan ngai naw ei ti zing laiin, ama dit dan a um naw pha pha chun Lalpan a nauhai a mi hnawt zui zing naw chang khawm um ding a nih ti hi chieng takin an lang a nih. Thukharna dingin Pathien thu ei ti inkhel thei lo a nih a. A takna chawi ngai lo a nih a. A thu nunpui ngamtuhai ensan ngai lo. Mi var lungpui chunga inbawltu le a hril khihai an nih. Billy Graham kha dam laiin zawna poimaw tak a lan pek a. Pastor, i hringna hi la kei sei ding ni sien la, ieng thil am thaw i nuom tak an ti a. Insir pakhat poi ka ti bek bek a um a, Pathien thu hi ka lo tiem thlawm a, study ka nei thlawm a. Ka dam ka hringnun hi la kei sei nawk ni sien la chu, Pathien thu hi ka thei ang tawpin tiem ka ta, study thawng ka ta. A hril ruok chu hril thlawm tang ka ti, a ti a nih. Pathien thu hi buoipui tham, hringpui tham a ni ti hi ei hriet thar nuom em em a nih. Pathien thu buoipui nuom lohai chun thil dangin an buoi tho tho hlak a nih. Sam number 119, chang 105 chun, i thu hi ka kehai ta dingin khawnvar a nih, ka lampuia dingin var a nih, a ti a nih. Thupuong bung 2 chang 10-a chun, thi chenin ringumin lo um rawh, hringna lallukhum peng ka ti che, a ti a nih. Pathienin a thu ropui tak ei renga chan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.